Assalamu alaikum. Aziya 17 tarík Ogost 2026, aññí onorar fúañti así aziya cómbaror hóbor loiyóre GRF USA News or torfóttun Ruáingar kessú zoruri hóbor ar Bormar kessú zoruri hóbor loiyóre. Aziyar hóborot mazé añára fúniyum de Ruáinga mozlum ókkolóre Bormar zalem militariye bola zuri militari hamot mazé golat de inor babuti. Ar Indonesia hoóde yíanot mazé uggúa dhoóñr busal zaiyóre 48 zon foijjonto manúic mori giyói de inor babuti yó hoiyum. Aró Bormar zalem militari ókkole Bormar decóitta ókkolóre beca beci zulum gorónor zoriya ziyán Amerikan asé, yíane militarir uore ekcon loibo hoiyé de inor babuti yó hoiyum. Tóile aiyó, aziya cómbaror hóbororé cúndor gorí fúni zai. Bormar decót mazé aijó foijjonto zedún niki Ruáinga mozlum ókkol tákedde asé, e Ruáinga mozlum ókkolóre Bormar zalem militarir torfóttun beca beci mara dóra ókkol gorér. Ekkultú Bormar zalem militariye zulum gorér Ruáinga mozlum ókkolóre Bormar Arakan Armire modot gorér hoiyóre. Arekkultún Arakan Armiye zulum gorér Bormar militarire modot gorér hoiyóre. Yáni zedún zagat mazé musolman ókkol, Ruáinga mozlum ókkol tákedde asé, Bormar hár ekkán zagat mazé beca beci muckilot mazé asé hoiyóre Bormar decóittar torfóttun zanaiyé de asé. Yíantu hás gorí Bormar Rakhine State or Sittwe cóorottun Ruáingar babute beca beci zoruri ekkán hóbor neelai diyé. Zendilla niki zedún foijjonto Ruáinga mozlum ar musolman ókkol Bormar decót mazé tákedde asé, e ítarar zin niki lidar ókkol asé, e ítara beggúnoré Bormar militarir torfóttun dakiyóre miting ókkol goijjé. Ar Bormar zalem militariye e miting ibat mazé hoiyé de zedún niki Ruáinga mozlum ókkol 18 bosórottun lóti cúru gorí 35 bosóror dormiyanor mazé asé, e morotfuain ín beggúnoré militarir hamot mazé golaiyóre zedún niki militarir uldha hátiyar dóijje de dhai asé, e ítara loiyóre Ruáinga mozlum ókkolottún lorai gora foribó hoiyé. Aró miting ibat mazé hoiyé de Ruáinga mozlum ókkol cúdu Bormar militarir hamot mazé golile noóibo. Fúañti fúañti Bormar zalem militarire thiañ foicá ókkol, hána fati ókkol, aró dheili estemal óde cis bis ókkol diya foribó hoiyóre Bormar midiyat mazé elan goijjé. Aró Bormat mazé zedún niki musolman fara ókkol asé, e fara ínot mazé Bormar zalem militari ar Mog bagi miliyóre lagatat mazé din bodin hámela ókkol gorát asé. Ar Bormat mazé zedún niki manúic asé, e ítara beggún háite loite duk far, ek zagattú arek zagat zai nofarer, honó ham gorí nofarer, ar thiañ foicá ókkol hamai nofarónor zoriya Bormar zalem militari ar Mog bagi Arakan Armir kobzat mazé asé hoiyóre Bormar farailla ókkole, yáni decóitta ókkole Bormar midiyat mazé zanar. Añára beggúne ehón fúinni de yían óilde Ruáingar hóbor, ar ehón fúinnum de yían óilde Indonesiar ekkán beca beci ferecanir hóbor. Ziyán niki Indonesia hoiyóre ekkán dec asé, e dec yíanor mazé beca beci dhoóñr uggúa busal giyé. Ar e busal íbat mazé Indonesiar decóitta 48 zon foijjonto maiyafuain ar morotfuain só mori giyói. Ar éçe mori giyói de 48 zon foijjonto manúic ínor bútore gurafuain ó cámil asé hoiyóre rifortot mazé leikké. E 48 zon manúic ín morar fore 100 zonor uore foijjonto manúic beca beci duk ókkol faiyóre Indonesiar rescue team or torfóttun emergency hospital mazé golaiyóre dabai ókkol gorér. Ar e busal íbar zoriya Indonesiar 5000 foijjonto maincóttun e tarár nizor zagare eriyóre arekkán sefti asé de zagat mazé zaiyóre táka forer. Aró e busal íbar zoriya Indonesiat mazé bilding ókkol báñgi giyói, maincór cis bis ókkol luksan ói giyói, rut agore ókkol báñgi giyói. Busal giyé de zaga yíanor mazé zedún niki manúic ókkol asé, e ítaralla hána faní ókkol, hoos suor ókkol, aró dabai ocút ókkol beca beci zoruri óiye hoiyóre Indonesiar rifortot mazé leikké. Aró Indonesiar National Disaster Management Agencyr torfóttun hoiyé de, e busal íbar zoriya Indonesiat mazé 914 wán foijjonto bilding ar gór ókkol báñgi giyói. Ar Indonesiat mazé e busal íbar zoriya zedún niki luksan ókkol óiye, e luksan ín beggúnoré wafes thík goríbolla Bormar govarment ar rescue team or torfóttun beca beci cesta ókkol, beca beci kucíc ókkol gorí zar hoiyóre Indonesiar rifortot mazé leikké. Añára ehón fúinni de yían óilde Indonesiar hóbor, ar ehón fúniyum de yían óilde Bormar kessú beca beci zoruri hóbor. Bormat mazé ziín niki 14 wán foijjonto zaga Bormar Mog bagi Arakan Armiye kobza gorí felaiyé, éçe bútottun añctho wán foijjonto zagat mazé Bormar zalem militarir torfóttun jet plane ókkol loiyóre, bum ókkol loiyóre, aró beca beci hóraf hóraf hátiyar ókkol loiyóre hámela gorónor zoriya Bormar zalem Mog bagittún beca beci luksan ókkol óiye. Ar Bormar militarir torfóttun hámela goijjé de zaga ínor nam óilde Ponnajuain cóor, Gua cóor, Tendue cóor, aró oinno oinno cóor ó asé. Ar Bormar militariye e añctho wán zaga ínor iskul ókkolor mazé hámela goijjé, maincór gór ókkolor mazé hámela goijjé, aró Mog bagi Arakan Armir gáñthi ókkolor mazé hámela goijjé. Aró Bormar Mog bagi Arakan Armiye e hámela íbar babote hoitó saádde, zibá uggúa niki Bormar zalem militariye Bormar Arakan Armi ar añcthuán zagat mazé hámela goijjé de asé, e hámela íbar dhoilla hóraf fura Bormat mazé yar age honó oktot mazé no. Yáni e Bormar militarir hámela íbar zoriya, e hámela íbar mazé hodún foijjonto manúic mori giyé ar hodún gail óiye aijjó foijjonto neeli no aiyé. Yáni aijjó foijjonto hodún manúic moijjé hoi no fare. Tobeyó e hámela íbat mazé añcthuán foijjonto zaga inor mazé beca beci manúic ókkol moijjé hoiyére Bormar midiyar riportot mazé lekédde dahá zar. Tó hás gorí arekkán hóbor neeli aiyér Bormar decóttu, zendilla niki Bormar zalem militariye Aung San Suu Kyi de ar Aung San Suu Kyir sáñti ókkolore ziyól diyaronor zoriya, aró Bormar decótta ókkolore Bormar zalem militarir torfóttun beca beci zulum ókkol gorónor zoriya, din bodin duk hoctho ókkol donor zoriya Amerikane Bormar uore beci dhoóñr goríyére ekcon loi zaibo hoiyére Bormar riportot mazé leikké de dahá zar. Ehón fúinni de yián óilde Bormar hóbor. Acá gorí onora aziyar hóborore bála gorí buzí faijjó. Ar añí yó zeddúr fari eddúr cesta goijjí onorare fottekkán bála gorí explain goríbolla, yáni buzáibolla. Ar onora zodi GRF USA News channel ibáre subscribe no gorón de óile subscribe gorí felo. Ar bidiyot mazé uggúa like di felo, ar bidiyo bec maincóre share gorí do, zendilla ki oinno zone yó e hóbor inore bála gorí zani fare. Ar onottún aziyar hóborore keén laiggé comment gorí hámaka zanaiyó. Incállah abar dóilla óiyum onorare ar uggúa notún bidiyo loi. Aziyar bidiyo eddúrot mazé céc goillám, abar dóilla óiyum.